דינסטאג אמור איז א גאנצע גרופע מאנשי שלומינו זיך ארויסגעלאזט צו א שטאט וואס הייסט קאסא גראנדע. קאסא גראנדע מיינט א גרויסע הויז, אבער מען האט געזען דארט א גרויסע הויז, מען וועט באלד זען, מען האט צוגעגרייט פארן עולם סיי צידה לדרך, סיי אלע געשמאקע זאכן וואס מען דארף האבן פארן וועג, און נאך א לענגערע רייזע זענען מיר אנגעקומען אין א מזל'דיגע שעה אין קאסא גראנדע, אריינגעאטעמט די לופט פון די פלאץ, געזען דעם פלאץ, געזען וואס מיינט א שיינע געגנט, א פלאץ ווי אידן האבן א עתיד, ווי מען וועט קענען וואוינען מיט הרחבה, מיט א ברייטקייט, מיט א געשמאק. אונז האבן מיר געזען פארשידענע בתי מדרשים, קלענערע און גרעסערע, פארשפרייט אין די געגנטער. צוזאמען זענען מיר ארויפגעגאנגען אויף א באס און געזען וואס מיינט א שיינע אידישע הויז, א ברייטע אידישע הויז, צוגעשטעלט אלעס אויף א כשר'ע פארנעם, א גרויסע dining room, א לעכטיגע שטוב מיט א play room, אלעס וואס א אידישע שטוב דארף האבן, און ווער רעדט נאך די backyard, שיין, לעכטיג, באטעמט, וואס מען קען זיך ביינאכט ארויסזעצן, די קינדער קענען זיך שפילן געשמאק, אלעס מיט א ריזיגע רחבות, מיט א ברייטקייט. די view, די לופט איז א זאך וואס איז נישט דא אין ערגעץ, די לופט פון קאסא גראנדע, די view וואס איז דא דארט איז נישט פשוט, ס'קען זיין אכציג ניינציג degree, אבער מ'אטעמט אריין די לופט וואס קען זיך אין ניו יארק שפירן און מיינען 65 degree, מ'קען זיך ארויסזעצן אויף די גראז און מיינען אז מ'פילט מ'איז אין גן עדן, אונטער א שאטן, אונטער די באטעמטע קאסא גראנדע לופט. הייזער האבן אלע מיני זאכן וואס א הויז קען נאר דארפן, ווי pools, גרויסע backyards, און שיינע זאכן. ביינאכט זענען מיר יעצט אריינגעגאנגען אין א האטעל, וואס אונז האבן מיר אריינגעטשעקט, וואס מ'האט צוגעגרייט פאר יעדעם איינעם, איש על מחנהו ואיש על דגלו, שפעטער האבן מיר זיך געזעצט אויף א געשמאקע נאכטמאל, וואס דארט האבן מיר געהערט פון ר' הערשל די יושב ראש, פון הרב בערגער די רב, און פון הרב קויפמאן די די קראלער דיין, ווי אויך האבן מיר געהערט פון דעם דינובער רעבן הערליכע דברי ברכה, און ס'האט אויפגעשאקלט די הערצער ווען ס'האט מען געהערט פון רבי גרשון מענדל טויב, ווי ס'האט אראפגעלייגט די מיטמאכענישן פון א איד וואס וואוינט אין וויליאמסבורג. ער האלט דריי חדשים נאך זיין חתונה, ער מוז אהיימברענגען 6000 דאלער. פון ווי? די טאטע ווייסט ער קען נישט, די מאמע ווייסט ער קען נישט, די שווער ווייסט ער קען נישט, אלע חברים ווייסן אז מען קען דאס נישט באווייזן, מען לייגט זיך אריין די קאפ ווי א בת היענה, און ווען מען מאכט א נייע געגנט הייבט מען אן צו זאגן, ברוך השם ס'איז א שיינע זאך, די רבי זכרונו לברכה, וואס רבי זכרונו לברכה? מען דארף א שפיטאל נישט ווייל ס'איז דא א רבי זכרונו לברכה, מען דארף א שטאט נישט ווייל ס'שטייט אין זוהר הקדוש, א שפיטאל בויט מען ווען ס'איז אן emergency. אריינגעגאנגען, די קינדער שיינען דא. מען לעבט, אינגעלייט דא קענען צו זיך קומען רעדט צו די תושבים, זיי האבן נישט געקענט גלייבן אז ס'איז דא א גן עדן התחתון דא אפאר שעה אוועק. וואכט נאכטס? ווער וואכט נאכטס? וואס ווער וואכט נאכטס? דו קומסט נישט אהיים צו דיין אייגענע דירה. נאכדעם האבן מיר זיך געזעצט אויף א אינפארמאלע זיצונג, פשוט זיך צוזאמזעצן פארברענגען מיט די תושבים אלע מיני שאלות פון פרנסות ביז clothing. די קשר וואס בויט זיך דא צווישן די עלטערן און די קינדער איז אזאנס וואס מ'זעט נישט אין ערגעץ, קיינער וויל נישט גיין צו קיין וואכנאכט, מ'וויל אהיים גיין זיין מיט די קינדער, מ'וויל זיין מיט משפחה. אויפשטיין גאנץ פרי ווייל מ'האט געהאט נאך א פולע טאג. מיר זענען ארויסגעפארן צו די מקווה, איך דארף ענק זאגן וואס מיינט א מקווה, די מקווה איז אין די זעלבע בנין ווי די תלמוד תורה לעת עתה, א געשמאקע מקווה ס'איז געווען אומזינסט, מען קען זיך ארויסזעצן מיט א קאווע, לערנען א בלאט גמרא פארן דאווענען, ס'איז געווען א ממש א תענוג רוחני, ממש א טעם גן עדן, צו קענען זען די לעכטיגע קינדער וואס לעבן, זיי זיי האבן א חיות, די לעבן דארט איז א נאטירליכקייט, געוויסע פון די מענטשן דארט האבן געזאגט אז זייערע קינדער האבן געהאט פארשידענע שוועריקייטן, זיי זענען אנגעקומען אהין האבן זיי אויפגעלעבט. און ס'איז פארשטענדליך פארוואס, קוק וואס דא טוט זיך. און נאכדעם האבן מיר געדאווענט א געשמאקע שחרית, און געהאט א פארשטייט זיך א געשמאקע פת שחרית, אנגעגרייט דורך די תושבים אלעס, פארשטייט זיך נאכדעם איז מען געגאנגען באזוכן די מוסד, הערליך שיין, און דערנאכדעם האבן מיר געהאט א מורא'דיגע געלעגנהייט צו זען וואס מיינט א גראסערי, יעדע אידישע אייטעם איז דא דארט, א גראסערי איז אפן 24 שעה, עס איז נישט דא אין ערגעץ אנדערש, נאכדעם זענען מיר געגאנגען אביסעלע זען א קליינע peek just צו זען די שיינקייט און די נאטירליכקייט וואס איז דא אין קאסא גראנדע, האב איך געזען א שיינע פארק וואס איז ממש מען קען זאגן אויג פארכאפנד, במשך די וועג האבן מיר געהערט פון רב שיע אסאך אינטערעסאנטע פאקטן וואס האבן מיר געדארפט און מיט דעם האבן מיר אהיימגעפארן נעמענדיג inspiration וואס מיינט א געגנט, וואס מיינט א פלאץ ווי מען קען לעבן און הנאה האבן פונעם לעבן.